Pupu, uji khangmaitat, kharung mapan khoksaba sendrang na efrang hai sibu kai hai no pupu. Nang na hangbasi hangidako. Se pupu hairagase. Uji khangmaitat haibadine. Sandrenbi imadi ngaksam yaure. Imadi khangen pham yaure haiba tangkak ado haibanido. Asigumba tanpham asidane. Una chiraba matam asida. Aikhoi yelhomi oiriba isil inaw masen. Amamba kharung manung asida masak isa khangnadre do. Amana ama thajanadre. Amana ama da singnare. Adugane kharungi mapangi akoibadana yeknabana ta khoksaraga aikhoibu manghangadogi takhangadogi ngaiduna leiribanido. Lamdam asigi yelhongmi aikhoinane mulamdai mikupna lakpada sendrang mapina macha kannanaba paisalakpagum aikhoibu kanbinanaba laina thaba mioi lakani haibanine paulo aduna hairibdo. Asigumba Jingbung wari kaya ama ipa ipu singdana thambiramido macha masu oiba aikhoina wakhalosing oinanaba. Adudi pupu akhoi ji hodi yam lure ko khoi phibam che.